Ya magnano mbola tsara antsika jiaby magnaraka ny fandaharagna ny émission Misy Ambara eto amin'ny page Facebook amin'ny fotoana misy antsika zao. De antsika io zegny agnatin'ny épisode 9 vidéo fasivy agnatin'ny fandaharagna antsika. Voalohany mankasitraka hatranatrany antsika zay nankasitraka nary mankafy magnaraka hatranatrany ny vidéo zay fampizaragna aketo amin'ny alalan'ny sosokevitra maro samihafa. Mialatsigny, tegna mialatsigny, za tsy hoe za tsy ilaza tegna na hoe ôlon-kendry na hoe ôlo malala ny zavatra jiaby fa izay kely mba hoe haiko de izy koa eritreretiko mahasoa atsika dia zaraiko amintsika. De antsika tamin'ny farany igny niresaka mahakasiky ny resaka famaliagna fagnontaniagna ny namagna zegny tamin'ny alalan'ny MP, resaka hoe resaka message igny ny amin'igny fa ity magnaraka ty de mbola misy ifandraisany amin'izigny satria mbola amaly fagnontaniagnan'ôlo hafa koa atsika niany. De fagnontaniagna napetrany tato hoe tam viavy izy nametraka fagnontaniagna ty tamin'ny fotoanany zahay mbola tsy niaraka ozy de naharaka be izy nikitikitiky za nikôzikôzy tsy haiko magnino sy ny karazany ohatrany tam'le hoe resaka SMS igny zegny fa rehefa niaraka zahay elaela ozy de lasa ka ohatrany hoe niavonkavony izy avake koa tsy nivakeny loha fa eky za ozy de maro karazany ozy de farany niafara tamin'ny fangatahagna fisarahagna ozy de nangataka hisaraka zegny le lalahy rehefa tamin'ny farany hoe andao tsika hisaraka fa anao fa tsy mahazo mipetraka aminah akato fa sao de takatry vadika de karahan'zegny zegny ny hafarany ozy de ino mahatonga raha karahan'zegny. Tsy haiko sy mazava amintsika le fagnontaniagna i lalahy io mbola zare tsy de diagna loatra naharaka nikitikitiky azy nanambitamby ino patati patata fa rehefa avy niaraka zareo avy nagnano firaisagna zare de nandehandeha fotoagna ny deklara le lalahy fa hoe alô tsika hisaraka tagny zegny le izy de za ozy nefa efa tafiditry le viavy tsy haiko amin'izay ataoko de ino mahatonga raha karahan'igny. Izy ty kabaron'ny fitiavagna ty raha sarotro, tegna sarotro. Hiditra anao karaha raha voa, hembotra anao tsy ela manjary, mifagnahy misaoratra ambadie. Fa mahakasiky ity fagnontaniagna ny mademoiselle ty fogna ny azoko ambara, tsy hoe zegny ny tegna izy fa ny azoko ambara mahakasika azy de tsotra. Ny lalahy rehefa manjengy viavy dia samy manana ny antony, samby isany raha manesy azy de arakaraka ôlo koa, samby isany raha manesy ny lalahy andeha hanjengy viavy araiky ary maro karazany tsy tambo isaigny aketo jiaby fa tsombitsombiny fô ambaratsika mba ahafahantsika mieritreritra. Ohatra araiky voalohany nisy viavy nandika, viavy io nandika tsara gabarit viavy tsara ny gabarit ny viavy igny homana fo ozy le lalahy samy lalahy mikoragna na ohatra hoe izy agnatin'ny eritreritrinazy vody mitalongalonga evan-draha tsara manafo safody be igny ozy ôhatra zay. Bon dikan'izay fa tonga de tonga agnatin'ny saignazy bon i gabarit zegny ny raha tegna manintogno izy, raha sagnatria satria raha mamalagna vaizy fausse fesse, raha sagnatria ka fausse fesse nampitalongalonga anao nitety lala nitaninga tonga ny fotoagna niarahana andrefy take nanjengy izy de nahazo tonga fotoagna niarahana andrefy te nefa tsy hitany takao i raha nanintogno azy tandalambe, anao efa moins efa diso fagnontaniagna izy am'izay fotoagna zay satria ny raha tegna nanintogno azy voalohany tsy hitany takao, ny raha nieritreretiny
ho hitany tao tsy hitany tao efa moeno zeny maharatsy magnano io fausse fesse gabarit mamitika ozatsika gabarit mamitika de miditra koa tsika ohatra hafa misy viavy baka efa malaza hoe ha viavy zay mahay misôma fa misy viavy malaza amin'ny raha karahan'zay fa ny raha tsara tonga agnatin'ny saignintsika misy olo mamahiny tsy olo jiaby miaraka aminazy andeha agnaboahany fahaizana anazy ary izy koa ndraikindraiky misy viavy zegny izy koa sambina anao niaraka aminazy voalohany anao tsy mahita clemanazy tsy mahita style-nazy feky fa agny mba fahitany hoe mba finaritraritra ny arana ndray hitany anao olo fa tegna vognony mariny de zay aboakany amin'izay fahaizana ke eto amin'izay ny problème karaha ty anao maregny viavy viavy karahan'zegny zigny zay mahay misôma ohatra volagnintsika eto maregny zibika izy fendraka ela nitadiavako viavy karahan'zegny viavy mbô mahay raha ty tsara be olo ka fa hainy viavy io mandany fotoana izy miketriketriky viavy rehefa azo viavy igny pare miaraka zare tsy arakaraka le lazany raha regniny nagnanjaigna nefa ny raha nisy takôta agnatin'ny fiarahana mety niambiny ihany izy tamin'ny fotoana nandeha herinandro nandeha 2 herinandro mandeha fô fiarahana agnatin'izegny tsy mety niboaka zegny le raha nampalaza viavy le regniny mahay misôma viavy mahay misôma tsy mety hitany niboaky ifahaizany kivy izy satria ifarignesany lazany raha karahan'zegny nanintogny izy de kivy izy lazany foagna ozy abôgny koa izy ty fa tsy azoko raha tegna tadiaviko akato raha tegna nieritreretiko tsy azo kivy izy de izy miala efa roa ohatra tsika ohatra fahatelo misy viavy baka misy moyen resaka arabola zegny viavy igny zay rô magnefa lalahy ohatra igny tia lalahy igny anao amin'igny tsisy dépense anao amin'igny fa mandeha miboaka andre izy igny managna moto igny manana argent de poche mahiagna igny anao tsisy vola miala mandeha weekend sy ny tariny malaza viavy io magnefa lalahy ary misy lalahy mitady viavy magnefa misy de ino amin'jay raha misy le magnanjaigny le tadiaviko le tsy mabe dépense magnanjaigny le mavita miantoko bandy magnanjaigny tiako ozy ngiaka ataony fomba ka iketrikitrehany viavy igny fa regny malaza fa hoe magnefa lalahy miketriky ka izy de mandeha fotoagna resy lahatra viavy miaraka zare nefany tonga takao izy viavy ndraiky manga vola aminazy izy ka tsy teteky nifanohitry tamile raha nieritriretiny ny raha nahazo izy takao kivy izy satria hafa raha nanesy azy nandeha tao ndray tsy fitiavana fa naregny lazanao fa hoe magnefa lalahy igny fa ny raha tsara ataova tonga an-tsaigny ny tsaraikaraiky ndraiky karaha ty ny viavy magnefa lalahy ny sasany tsy jiaby izy io misy le hoe viavy izy miasa de izy mandray vola de vola karamanazy agnifan'olo tiany fa misy karazany hafa ndraiky koa misy olo manamanam-bola misy moyen vadiny na sipanazy agny andraisany vola fa ato ndraiky misy le ifeny fô misy le magnamia izy fa misy le amiany izy misy karazany le magnanjaigny ka ke eo zegny ola anao le voasintogny hoe noho n'izy magnefa lalahy asa ohatra za zao ka ny olo misy mafaiky hoditra baka vintagnan'olo samby izy nanjara samy mana ohatra raisiko amina ohatra za zao zay nahita viavy regniky malaza magnefa lalahy izy tiako le magnanjaigny io za kitrikitreky izy pare za tonga takao asa nieritreritry za olo mbô misy moyen ndraiky viavy chérie dia me vola crédit ele de uzy
mifanotra am'le raha nieritreretika raha. De lasa za ndraiky zegny le angatahany, metimety misy olo hafa ndraiky agny amezany le avy amina. Mbola mijanona hoe magnefa lalahy izy fa za le angahoany hafa le amiany. Donc zegny tsy vintagna anao zegny le amiagna ake fô le angahoagna. Misy raha karaha. De raha ohatra tôjika karahan'zegny koa bandy kivy koa izy. Satria izy nagnantegna handray nefa ndraiky nangahoana mety tsy ho lava fotoana iaragna de fa mizaza lalagna izy mibôgno izy. Ohatra anankitelo namiako antsika take ahafahantsika misaintsaigny fa mbola maro ankoatran'izegny ny raha mety hiteraka raha karahan'zegny ahafahantsika misaintsaigny. Ka anao nametraka fagnontaniagna mademoiselle naharaka izy nikitikitiky za tam'izay mbola tsy niaraka fa rehefa niaraka zay de tsy nirarahiny firy za farany nangataka fisarahagna izy. Lôzika raha zegny. Misy addition am-pagnontaniagna izy tao agnatin'ny fiarahagna satria ny raha tsy fantatra ino raha nanesy izy nanjengy, ino raha nanesy izy hiaraka taminao. Ka io no sarotro indrindra eo amin'ny resaka RS ny firaisana aranofo eo no manahiragna satria izy koa ohatra hoe viavy raiky malaza mahay misaoma tonga tao le olo nefa tsy araka le raha nieritreretiky ny viavany mba managna fahalalagna ihany izy reto managna fahalalagna izy satria tsy anao vahiny hely tonga niany efa tonga dia agnaboahany clemanazy. Non, tsy magnanjegny. Zegny ny tsy toviasan'ny viavy amin'ny lalahy. Ny lalahy rehefa miaraka amin'olo, miaraka amin'izy au début izy miaraka amin'ny viavy igny fa tonga dia aboakany fahaizana anazy jiaby matetiky. Karaha ty taoko magnano izy ty. Fa ny viavy matetiky mamahiny. Tsy anao voalohany niaraka aminazy ahita fahaizana zegny. Andeha agnaboahany style-nazy jiaby fa andiniky anao izy malô. Est-ce que olo ty agnantegna sa olo tia hagnandrantsira hoe juste participation. Ary anao viavy raha tsy managna fandiniana karahan'zegny de lasa manahira. Olo igny tsy hainao raha nanesy izy nikôzy anao ndraindray raha karahan'zegny de ino am'zay ny olagna avake. Rehefa tonga akao izy asa ohatra tonga akao izy tonga de naboakanao marigny fahaizanao i raha tsy diso fagnontaniagna tegna naomba marigny. Izy ane tsy de managna fitiavagna fa igny siosiondresaka regniny igny malaza anao mahay de igny ndraindray raha niintéressé izy taminao. Izy aby tsy de managna sa de izy koa fa nahazo izy mibôgno. Hitako raha nitadiavika eo izy. Tegna marigna koa marigna. De izy aminjay mitantara magnagôgno ka izy marigny tsy raha volagnin'olo viavy malaza karanjao igny tegna marigna. Rôgna hozy sasany ka mbô andeha gnôhatra za mbô andeha zahaviko. De ino zava-misy mihodigny karahan'zegny fô de ititezign'iry zalahy am'zay anao nefa natapitry ititezinao olo jiaby ambony tany eto, lalahy jiaby ambony tany eto, sarotro ny ahitavanao olo tegna hoe parfait, tsisy na lalahy na viavy. Eo no manahira. Ka ny problème anao ty mademoiselle sarotro dinihiny satria na anao na atsika jiaby samby tsy mahafantatra hoe ino ma raha nanesy zalahy ty natonga izy saofy be taminao. Tsy hainao raha mampalaza anao agny. Hoanao mademoiselle zegny. Anao ihagny asa malaza magnefa lalahy. Tsy haiky. Asa malaza mahay misaoma. Tsy haiky. Asa tsara gabarinao akao nanintogno izy. Eritreretiny hoe mahay. Eritreretiny hoe mahafinaritra. Tsy haiky. Eo indrindra ny problème fa anjaranao mandiniky ino ny raha nasintony olo igny tamina. Mbola hoisy olo afaka ho avy aminao akao angataka izy. De manomboka eto zegny de fa mieritreritry lalindalina anao hoe amantatra hoe ino ma raha manintogny olo ty
masôfy ôlo ty amina. Tsy anao raiky tratran'ny problème zegny, fa maro tratran'ny problème zegny. Miteraka hadisoam-panantenagna raha karan'jegny. Azafady. Miteraka hadisoam-panantenagna raha karan'jegny satria ny fagnahy za tsy misoratra mbadia tsy fantatra anao zegny naviako tam'le teo hoe alô mba managna fotoana mba mamilafila tsy hoe mamilafila miavonkavogno fa fotoana fandinihagna tsara le toetran'le ôlo na ny tanjogny tian'le ôlo atongavagna fa tsy ôlo io mametraka demande niany folakandro izy de fa accordé. Ilagna réflexe raha jiaby, mila mandiniky alôhaka agnano raha. Ny zava-misy dia tsika tsy dia mahafantatra loatra ny matetiky tsy dia magnome asin'ny tegnantsika. Tsy dia magnome antony ny tegnantsika. De io zany efa agnisan'ny problème be amin'ny resaka vidéo aby miparitaka regny fagnalambaraka. De eo malôha de malahelo ihany za am'le vidéo mipariparitaka regny. Mampalahelo fa ino mo atao akory fa io le niteneniko hoe le tsy Ambara telo fa tsisy za namagna ataonao atokisany managna ôlo atokisagna ary mety hamadika anao mivantagna zava-misy zegny. De avake koa ny ôlo magnano tianao tsy hainao ôlo vakarama izy avakagny magnano action diladila anao de afarany boridagna miteraka problème karan'regny. Mampalahelo. Alô mandinika tsara, zahava tsara beo manakôry miôlo ty magnano demande ny fitiavagna ty amina, izôvy izy manakôry situation nazy. Ino raha tiany ôlo ty mba managna fotoana, mba magnameza fotoana lavalava fahagna mieritreritra fa izay tia dia mahandry. Zegny naviany obolagna hoe mahadigny jibiky mahazo farana lagna. Ny fitiavana tsy voatery miboridina amin'ity internet iny ny fitiavana. Fa izy ndraiky miankina aminandre fô rehefa mifampatoky mo andreo tsisy problème zegny. Rehefa mifampatoky za mifampatoky tsisy problème. Fa raha sagnatria tsy azo antoko de manahira. De za malôha malahelo am'le toetsaigny ny lalahy, ny ôlo atao tiagna nefa alagna baraka amina raha karan'regny. John Kapsane zava-misy ihany ambarany. Zava-misy ihany ambarany. Tegna mariny azy. Fa igny isôragna John Kaps amin'ny tononkalo regny fa tononkalo fampiritreretagna. Filazagna zava-misy arahina fampiritreretagna sy fanohinana mba ahafahantsika mandiniky ny am'sisa. Zay zany. De faragnantsika eo zany ny vidéontsika niany ataoko fô ahafahan'ny mademoiselle sy ny hafa zay mbola mety ho tratrany raha karan'jegny mandiniky le exemple telo nameko te fa mety mbola maro ny exemple azo amiagna fa ny vidéontsika somary atao fôfô ihany satria somary mananahiragna ihany ny connexion ndraikindraiky. De zay angambany de misaotra atsika nitandregny nagnaraka hatramin'ny farany de amin'ny épisode 10 koa ny rendez-vous-ntsika magnaraka amin'ity misy Ambara ity de misaotra atsika hatranatrany mbola mankafy sy magnaraka ity vidéo ty. Afaka mametraka fagnontaniagna atsika dia ho hitantsika eo ny amaliagna izy. Veloma, bye bye, bonne journée ôlo jiaby de mirary tontolo andro mahafinaritra. Zay, bye bye.